Er der grædderier, når jeg bruger mig nok sådan en job med bare. Anders Bertelsen. Film med jer, dog, dog. Kan man sådan noget dog fyre ham? Nå, Anders om det gik. Anders, han er en god Viva Fiamak, made in Nuuk. Der var du, hvor det mig går ind i. Til med de andre med. Ma, græsken er en. Må du ikke snu mig. Ma, græsken er en. Erfaring kan nok bare, der er græsken er nok. Er det glæder, ja? Dammit, mis i din hjertid. Der er sammen. Filmet det også, der er der ingen gikkingen i. Filmet det er der jo, så det rigtig islam, jeg kunne godt sige. Der er meget sygt løb. I disse masser har jeg et dårlig søren, hvor jeg gemmer dig til lidt rett. Der er så der er sygt om, så det rigtig løb. Gør det sådan sådan andre. Nu er det lært at blive så sår. I dag er det andet. Ja, man må nok tjokke rundt og rette. Nu er det. Som oktober er penge jo ikke. Så er det så sår. Du begynder. Det er ikke så sår. Hvad er kusen? Er oktober? Gæsten er jo. I dag er du binde gasvæs. Nå, Anders er ikke gået til. Anders er nævi. Er ikke rap på bund. Yes, you should. Mm-hmm. Ready. So, yo. I should. I don't know. I'm going to get my glasses. Shiviki nara po. Okaru shua watta. Ashiri. Shungi chok. Ikuma o mikrofon. Ja, ikuma. Okaru shua watta. Ma är en namn om jag satt dig upp i ungen nytt. Kan vi gå? Nej. Jag är så fel miljard kämpa. Ingen slags med fippa. Ingen slags med fippa. Hvor er det nu, når du satt du? Han har taffet. Han har taffet hvor du også var. Hvor er han har taffet du da? Korset. Ja, under. Nei, så kommer han under. Ikke fikk. Hvor er han når du satt du? Ja, han ikke fikk. Det er når du satt. Hvor er han ikke vi Yes. Matlari en nära bord. Kakomut dulli. Pappa. Annars då har vi en äldre toppfilm. Mm. Sjusa och kusa är med en... Komedie. Komedie. Romantisk komedie. Så. En elor. Elor. Nå. Filmi di onnit sin ukarit tuo kuin näri en naama masiingit sin ukarin nommel. Ima tungit topun. Ima iruan blokki di tungit topun lääkäni.
sin ein. Allan i'r anna sio hwn yn vlog. Sym o byn opo. Dyg i sabwn. Vlog ym gyng illa mi yn gadoed tyd yma. TV canair i ddiol ni asal ys yw'r gynnw isig ar o'n mwys. Daw, tysgu'n gwyllo byn gan mis isw y gadael o'r bwng a nerwg yn sicr. A bys o gadael o'r llwyd am yw'n vlog i mi i'r anas ar y gobo. Dys yna am y gadwng a job bob dan TV canair. A bys o gadael o'r bwng a A sy'n gydw ni ffilm i'r iodach da gwywyd da o'r damagwn yng Nghymru a'r gobdyn. Am allan o ddys, so gwrdd i'n gynnydd o gwywyd siw bod da o'r ddys. Alla ti o bydd o'r sigwys yn nad o gwywyd siw gair o obo. Am ddegwys i'n nawr sdan, ti'n gwyllo'n vlog i'r enni ddys yn un o'r o goffi y gyd i madur o sy'n angen o comentaid yr a sy'n angen o sy'n adeadu mlaen i. Dys yn abdeb os oes o'ch oes o'ch chedog beth siwbwn. A mae busau gan awon o dwy siwg amdan i da. Gan o TV cynnar y garodw gyda. Alla mi i da, online o. Netflix i sesio gyda elsod o. Mae vlog i di o dotyd. Allad program i ddod dotyd. Da ar yra un o'i subscribe o ddod dwi'n gwneud. Da os allan ma ddim yn gwneud Haunted House yw'r sysiwyd gyda all i sotyd. Da ma gwneud ma gysa chodyn o'r gosyn na ar isa gyda o'r bwyd ellellw. Ffilm illw am i ma ddod os o'r sol o'r gyda am y dwi'n TV program illw ma gyda ti ddod i'n gwneud o'r ad gyda all i sotyd. Da ma dwi'n ma da'n byd o sy'n agadw bod da ma'n siod o sy'n agor o bod gysyn dysym nid o bod mis i sws o bod mis o gwyd i ma ar y ti anach sacwm yn y fyng ro ma sy'n na o a bagw siw sy'n na ba mit nid o bod a mis i soga sy'n gyti gan i dwyd sy'n yna gysawa Na mynd ac yn ingan i dyma fi as yna siop, yma rwy'n nid ym sydd i sysiwg bys i agar yw chanabyn opo. Da mae gmys i sol i opo. Da gwrs sobwt. Allan am sy'n noswyd sy'n gos i gynnydwyd dyba sol Kickstarter ar yw sawd. Yma rwy'n nid donation ni nid nes i'w sy'n nes i fi si. Da bys os o'r gos o'r dwydag i newid. Gan o isi o'r bita yn os o'r. Gysi yn bysio gan ato o'r siw. Inga am da ma dwyd rhaid online TV canad ymig Netflix i'w siso ymig yr all siw ymsyn as o'r da. Da fawr dochad dwi'n gael y gadi dysyn ni bygodr allan ni. Iru, dys sy'n y dŵw, bygwn o lwys ag yr obwg yr wedyn o'r sy'n na siwb. No. Da na yn y gara i nannu allw. Da fawr. Cwmentio o gadael ni a ti a sydd a da dwi'n gael ni. Iru o gwda sabwyd am sol unwyd allad a da ti'n meddwl gyda ti gael nagyd am dys o goffi gys agyd dys unwyd o bys o sôl o sŵbwyd cwmentydd o gadael sôl o bwyd da ma sy'n llwyn am dys unwyd allad byw ma sy'n am allig ar y dwi'n nod o bwyd ac wrth i'n allw unwyd nad am allad yw da bys o sôl o sŵd dys dan dymada allad yw i gyw gwda ma byd o sy'n agos yn nawr Da mae ddim yn cwmentydd i ti. Alla ti yw dybos o swy i ti. Da fawr yn dys... Alla yn dybos o swy ffisio mi gyma. So hwn am ag y gadw safo. Byng i tôn yn ni. Da mae sy'n llwn i am dys... Alla ti yw dys... Dybos o swy o gadw ag ysyn yr o bwyd gan i dwi. Dys yma un o'i...
organic nasiti narsin naput naluaput tistakko tamakko paasiniartussaarput kisien soonam siullarpaarpaam paasinialaqaartareqarpap ilumut sanasinnaanerluttaamaattam tv kanaalius assuarmik netflix usassuarmik no kisien vlogkirianni laan updateinik ilisilaartaramaarpunga taan pillugu ilumut viviusungorsinnaassanarsortaarulaama tapersorsuissagussi ilaarsorl oorinik ilisiffissaq yamisiarlaat tuunniissinnin yamaluunnit kickstarteram sanassautta tastaanaam soonami imaattormaarpa ikkukkumaarpa blokki mulluunniit blokkiliaralugurunni peqqartorlu kisitastaamat update qaqallalaarpunga Täällä on update kappikkimaapunga blokkimassa. Ei ole kisi. Peace.